Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Хуҫалӑхсем тыр ҫине тухма хатӗр. Анчах республикӑра вырма ӗҫӗсем виҫ эрне кая юлаҫҫӗ. Ҫирӗп ыйтнин витӗм пур. Ӗҫ укҫине конвертпа тӳлекенсене тупса палӑртас тесе налук пухакансем тӗрӗслеве тухрӗҫ. Ҫӳп-ҫап айне пулар мар. Ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансен кил-тӗрӗшри ӑпӑр-тапӑра ӑҫта тӑкмалла? Ҫулталӑк вӗҫӗччен 250 яхӑн нумай хутлӑ ҫуртра тӗп юсав ӗҫӗсем иртмелле. Хальлӗхе ӗҫсем палӑртнипе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Анчах кӑлтӑксем те сиксе тухма пултараҫҫӗ. Юсав программи республикӑра еплерех пынине правительствӑн тунтикунсерен ирттерекен ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Пилӗк адреспа тӗп юсав ӗҫӗсене пуҫланӑ. Чылай ҫуртра ӑшӑ тата шыв пӑрӑхӗсене, ҫурт тӑррине, лифтсене улӑштармалла. Юсав ӗҫӗсен проекчӗсем кӑҫал патшалӑх экспертизи витӗр тухӗҫ. Анчах та ҫак ӗҫе подрядчиксем хатӗр мар-мӗн. Ҫавна май патшалӑх экспертизине ҫирӗплетесси вӑраха кайнӑ. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн укҫа-тенкӗ пуҫтарассипе те йывӑрлӑхсем пур. Хальлӗхе парӑмҫӑсенчен 3 миллион тенкӗ шыраса илнӗ. Тӳлеврен пӑрӑнакансем татах та пур, унашкаллисемпе управляющи компанисем ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юсав ӗҫӗсене вӑраха тӑсма юраманнине, хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланиччен ӗҫсене вӗҫлемеллине каларӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансен умӗнче те йывӑрлӑхсем. Вырма ӗҫӗсем чылай кая юлса пыраҫҫӗ. Тӑпрари нӳрӗк пысӑк пулнине кура пӗрчӗллӗ культурӑсен тымарӗсем ҫӗреҫҫӗ. Аграрисене патшалӑх пулӑшу парӗ. Республика Правительстви тапхӑрӑн-тапхӑрӑн ӗҫлемелли план йӗркелет. Ахӑртнех, кӑҫал пысӑк тухӑҫ пуҫтарса илме май ҫук. Ҫавӑнпа та ҫӗрулми тата пахча-ҫимӗҫ хакӗ ӳсме пултарӗ. Кӗрхи ӗҫсем вӗҫленсен муниципалитетсенче ял хуҫалӑх ярмӑрккисем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ун чухне апат-ҫимӗҫе лавккаринче йӳнӗрех хакпа туянма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ҫанталӑк йӗпе-сапа тӑнӑран республикӑра вырма ӗҫӗсем виҫӗ эрне кая юлса пыраҫҫӗ. Тыр-пул пахалӑхӗ те чаплах пулмӗ. Правительствӑн ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ятарлӑ комиссин ларӑвӗнче тӗп ыйту ҫакӑ пулчӗ. Канашлу Елчӗк районӗнче иртрӗ, тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Пӗлтӗр комбайнсем тыр-пул пуҫтарма хире утӑ уйӑхӗн ҫурринче тухнӑ. Кӑҫал лару-тӑру савӑнтармасть. Сивӗ ҫуркунне йӗпе ҫанталӑк хӑйӗннех тӑвать. Тыр-пул пиҫсе ҫитмен. Тӑпрари нӳрӗлӗх палӑртнӑ нормӑран 4-5 хут ирттерет. Ҫавна май ҫӗрулмипе ытти тымар-ҫимӗҫ ҫӗрсе каяс хӑрушлӑх та пур. Хире кӗрсе пӑхас пулсассӑн улма ярансем хушшинче, тырӑсем хушшинче пан шыв выртать. Шыв выртать. Ку пӗрре. Никам та шантарса калаймасть. Тӗрӗссипе пирӗн Патӑрьел районӗнчи тырӑ-пулӑсене вӑхӑтра пуҫтарса кӗртес тесен пӗр 20-25 кун кӑна лайӑххи кирлӗ ӗнтӗ. Ӑна паянхи кун метеостанци специалисчӗсем те каларӗ, шантарса каламалли ҫук терӗҫ ӗнтӗ. Ҫитменнине тыр-пула ӳсен-тӑран пыйти сырса илнӗ. Пӗтӗмӗшле тӑкак 800 миллион тенкӗпе танлашма пултарать. Ҫаксене шута илсе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре чрезвычайлӑ лару-тӑру йышӑннине пӗлтерчӗ. Хуҫалӑх ертӳҫисене вара ҫивӗч ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине хушса каларӗ. Пирӗн халь кӑшт руководитель ҫаврӑнулӑх пулнине эпир кӑҫалхи ҫул тӗрӗслетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн тырӑсене ҫапса илнӗ хыҫҫӑн вӑн сушилка мӗн пур хуҫалӑхра ҫук тет. Пулнӑ эпир вӑхӑтӗнче ӗҫленӗ ҫакӑн пек ӗлӗк вӑн чӗкӗнтӗр хумашкӑн хранилищӗсем тӑваттӑмӑр. Ҫанта пленка хурса, тырӑсене ҫанта хурса эпир хӗл каҫарнисем те пулнӑ. Плюшевка витӗр кӑларса сыснасен ҫитерни те пулнӑ. Может, ҫакӑн пек ҫулпа каймалла. Кӑҫалхи тыр ҫинче йывӑрлӑхсем пуласси пурне те паллӑ. Вӗсене ҫӗнтерме хатӗрленмелле. Тырӑ типӗтекен сушилкӑсем пурри аван пулӑшӗччӗ. Анчах та вӗсем чылай районта юлашки ҫулсенче усӑ курманран юрӑхсӑра тухма ӗлкӗрнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче заводсене хуларан тепӗр хулана виҫӗ уйӑх хушшинче тума пултарни эпир ҫакӑн пек ларакан техникӑсене ремонт туса ӗлкӗртме пултаратпӑр пулах тесшӗн эпӗ. Ырӑ ҫанталӑка кӗтсен вара тырӑ юр айне пулма та пултарать. Ҫавӑнпа та Елчӗкре пуҫтарӑннӑ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫитес кунсенче темиҫе сменӑпа пӗр чарӑнмасӑр тыр-пула пуҫтармаллине палӑртрӗҫ. Кунта тӑракан мӗнпур техника Елчӗк районӗнчи Комбайн хуҫалӑхӑн. Паян тесен паян уя тухма хатӗр. Республикӑра малта пыракан кӑтартуллӑ хуҫалӑха 20 ҫул ытла пӗр улшӑнмасӑр Гурий Федоров ертсе пырать. Ҫурхи ӗҫсем йывӑр пулнӑ пулсассӑн та эпир хамӑр планланӑ лаптӑксене пурне те акса лартса хӑварнӑ. Вӑл пулать пинте кӗрхи культурӑсем пирӗн 550 гектар, ҫавӑн пекех ҫурхи культурӑсем 815 гектар. Ҫавӑнпа пирӗн пинте 355 гектар ҫинче пирӗн кӑҫал вырмаҫӑсене пурнӑҫламалли лаптӑксем. Вӗсене пурнӑҫлама пирӗн комбайн хуҫалӑх веҫех хатӗрлесе ҫитернӗ. Ытти район хуҫалӑх ертӳҫисем те палӑртнӑ ӗҫсене кая юлмасӑр вӑхӑтра пурнӑҫласса шантарчӗҫ. Тыр-пула пухса кӗртсен кӗрхисене акса хӑвармалла. Республикипе кӗракие 100 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Шупашкар хулин экономикӑпа социаллӑ аталанӑвӗн пӗрремӗш ҫур ҫулхи пӗтӗмлетӗвӗсене турӗҫ. Ку таранччен палӑртнинчен мӗн туса ӗлкӗрнине, ӑҫта ӗҫ-пуҫ уксахланине тата мӗн туса ҫитермеллине анлӑ ларура тишкерчӗҫ. Промышленноҫ производствин кӑтартӑвӗ 110%. Чылай предприяти ӗҫ калӑпӑшне ӳстернӗ. Шалу вӑтамран 8% хӑпарса 28 000 ҫурӑран каҫнӑ. 8 000 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Трактор завочӗсен концернӗ хуҫалӑхне ҫавӑрса янӑранпа патшалӑх хысни налук укҫипе пысӑкланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑл промышленноҫри тата ҫурт-йӗр купалассипе тупӑш тӑвакан хӑш-пӗр предприяти кӑтартӑвӗсене чакарнӑ. Ҫакна ҫурт-йӗр туянакансен йышӗ чакнипе сӑлтавламалла. Унпа пӗрлех юрӑхсӑра тухнӑ килсенчен хӑтӑлса 984 ҫемьене ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтермелле. Тӗрлӗ пӑтӑрмах сиксе тухасран вара ҫурт-йӗре купалама ирӗк илекенсен докуменчӗсене тимлӗ йӗркелемелле. Унсӑрӑн Питукасси тӗлӗнчи ҫӳп-ҫап вырӑнне тирпейлемешкӗн иртмелли аукцион пекех ӗҫ вырӑнта тӑрса юлӗ. Ҫавӑн пекех анлӑ ларура саккун айккипе иртсе ҫынсене ӗҫлеттерекенсемпе кӗрешмеллине, налук укҫине лайӑхрах пуҫтармаллине пӗлтерчӗҫ. Шӑрӑх кунсенче ватти те, вӗтти те шыв хӗррине васкать. Хӑй хыҫҫӑн вара каннӑ вырӑна кашниех тирпейлесе тасатса хӑвармасть. Апат юлашкисем ҫӗрсе ырӑ мар шӑршӑ кӑлараҫҫӗ. Кун пирки паян Шупашкар хула администрацийӗнчи ларура асӑнчӗҫ. Алексей Ладыков ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе нумай пулмасть хулари пляжсене ҫитсе килнӗччӗ. Унти лару-тӑрупа кӑмӑлсӑр юлнӑскер паянхи ларура ҫак йывӑрлӑха ҫитес вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Чӑн малтан ҫӳп-ҫап савӑчӗсене час-часах тасатса тӑмалла. Обществӑлла вырӑнсенчи каяшсене вӑхӑтра илсе тухни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку ытларах чарӑну ҫумӗнчи савӑтсене тата пысӑк суту-илӳ центрӗсем ҫумӗнчи контейнерсене пырса тивет. Малалла тӗп хулари реклама вырнаҫтармалли хатӗрсем мӗнле пулмаллине пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗнӗ йӗркене хатӗрленӗ чухне Хусан, Сарӑту, Мускав тӗслӗхӗсене шута илнӗ. Тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Анатолий Павлов палӑртнӑ тӑрӑх, реклама вырнаҫтармалли йӗркене ҫырнӑ документа раштав уйӑхӗччен ҫирӗплетмелле. 2018-мӗш ҫултан вара ҫак йӗркене пӑхӑнман реклама щичӗсем пулмалла мар. Ҫитес вӑхӑтра трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнчи катана тата Бронислав Гузовский урамне тирпей-илем кӗртме пуҫлӗҫ. Шупашкар ҫуралнӑ кунне хатӗрлени ҫинчен те хыпарларӗҫ канашлура. Кӑҫал хула ҫыннисемпе хӑнисем валли чылай интереслӗ мероприятисем пулӗ. Ҫав шутра авиашоу тата строительство техникин парачӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Родион Архипов, Игорь Зверев. Тӗлли-паллисӗр ҫӳп-ҫап пӑрахнӑ вырӑнсене тупса палӑртмалла та йӗрке тумалла. Ҫак тӗллевпе Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ ятарлӑ проект пурнӑҫлать. Черетлӗ рейд вӑхӑтӗнче тирпей кӗртекен хастарсем икӗ ҫӳп-ҫап купи тупса палӑртрӗҫ. Вӗсенчен пӗри Ҫӗрпӳ районӗнчи Тапанар ял тӑрӑхӗнче. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Таса сывлӑш, симӗс курӑк, ҫулла ялта питӗ аван. Тапанар ялӗ пирки ҫапла калама пулатчӗ. Анчах та пурӑнакансем хӑйсен тӑрӑхне ҫӳп-ҫап пӑрахса варалаҫҫӗ. Мӗн кӑна ҫук унта: хут курупкисем, апат-ҫимӗҫ юлашкисем, пахчара пуҫтарнӑ ҫум курӑк, юрӑхсӑра тухнӑ тимӗр-тӑмӑр. Эпир кунта кашни ял ҫыннисемпе пуҫтарса пӗтӗм ҫак этот свалкине пуҫтарса халӗ этот, ну, конечно, пирӗн Елчӗк халь опять ҫӗнӗрен пӑрахма пуҫларӗҫ. Кунта ҫын машинсем кӗресрен это чавма пуҫларӑмӑр. Ну, ҫанталӑк паман пирки туса пӗтереймен, ну, кунамалла ҫавӑн пекех туса, ну, чавса пӗтӗм ҫавӑн пек свалкӑна илсе пӗтермелле тесе шутлатӑп. Ял пуҫалӑхӗ каланӑ тӑрӑх, ҫӳп-ҫапа пуҫтарма ҫынсемпе ятарласа килӗшӳ тунӑ. Анчах та кашни уйӑхра ҫын пуҫне 40 тенкӗ тӳлесе тӑма халӑхӑн 60 проценчӗ кӑна килӗшнӗ. Ыттисем пӑрахмалли япаласем ҫук теҫҫӗ. Хӑйсем вара кил таврашӗнче кирлӗ мар япаласене никам та курман чухне ҫырмана кайса тӑкаҫҫӗ. Ял администрацийӗнче, муниципалитетсенче ӗнтӗ халӑхпа ытларах ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесен мусорный свалкӑсене кунти пек тасатнӑ пулсан та все равно халӑх хӑнӑхнӑ вырӑнах ҫӳрет. Ҫавӑнпа та вӗсемпе ӗҫлемелле, ӑнлантармалла. Контейнерный площадкӑсем паянхи куна ҫуккӑ пулсан мусорный михсемпе те мусорный михсене валеҫсе параҫ администрацисенче. Ҫавсемпе тултармалла и организованно илсе тухса полигона вырнаҫтармалла. Телее, ҫак халӑх йышӗнче ҫут ҫанталӑка упрас текен тирпейлӗ ҫынсем те сахал мар. Анатолий Михайловпа унӑн мӑшӑрӗ ҫавсенчен пӗрисем. Вӗсем ҫӳп-ҫапа тасатса кану вырӑнне ӑсталанӑ. Ҫак мӑшӑр кунта 4 ҫул аппаланать. Вӗсем ӳркенменнине курса ытти ҫынсем те пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ вӗсен унта илемлӗ кӗлеткесемсӗр пуҫне концерт лартмалли сцена та пур. Конечно, пример кунта хамӑртан килет. Эпир ҫут ҫанталӑка юратмалла. Ҫут ҫанталӑк пирӗнтен пулӑшу ыйтать. Вӑл пирӗн тивӗҫ. Эпир кунта пурӑнатпӑр. Пирӗн кунта мӑнуксен, ачасен пурӑнмалла. Пӗрле кунта ҫак тасатса хитре вырӑн тата пулмалла, ҫакӑн пек вырӑн тумалла. Пӗтӗм ҫынсене поселенинче пурӑнакансене калас килет. Давайте пӗрле пурте пуҫтарӑнса ҫакӑн пек тата хитре вырӑнсем тӑватпӑр. Пирӗн кун пек вырӑнсем тата нумай-ха поселенинче. Тӑван тавралӑха кашниех тасарах, хитререх тума пултарать. Ку ӗҫре Раҫҫейри халӑх фрончӗ пурнӑҫлакан проект та пулӑшмалла. Вӗсен сайтӗнчи интерактивлӑ карттӑра саккунсӑр ҫӳп-ҫап куписем ӑҫта вырнаҫнине кӑтартмалла. Фото е видео ӳкерсе унта ямалла. Кашни ҫырӑвах тӗпчесе вырӑна ҫитсе тӗрӗслӗҫ, ҫӳп-ҫап вырӑнне пӗтерме пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Ӗҫ килӗшӗвӗсӗр вӑй хуракансене тата шалӑва конвертпа тӳлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе налук пухакансем черетлӗ тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Хальхинче вӗсем Шупашкарти лавккасемпе кафе, ресторансене ҫитсе килчӗҫ. Ку лавкка хулан тӗп урамӗнче вырнаҫнӑ. Халӑх ҫӳрекен паллӑ вырӑн. Тавар туянакансем ӗҫ кунӗнче те самай йышлӑччӗ. Налук службин ӗҫченӗсене кунта хапӑл пулмарӗҫ. Администратор самантрах вырӑнтан ҫухалчӗ. Ӑна улӑштаракан ҫын килет тесе шантарчӗҫ, анчах ӑна та кӗтсе илеймерӗмӗр. Ҫапах та лавккари сутуҫӑсемпе калаҫма май килчӗ. Хӗрсем ӗҫ килӗшӗвӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Лавкка ертӳҫине вӗсем сӑнран та курман-мӗн. Кашни виҫ уйӑхра предприниматель сутуҫӑсемпе килӗшӳ тӑвать. Ӑна кӗске вӑхӑтлӑх тӑваҫҫӗ, ҫапла майпа ӗҫпе тивӗҫтерекен налук тӳлесрен пӑрӑнать. Нет, не давали никак. Икӗ НДФЛ справка сире панӑ-и? Эсир пӗлетӗр-и сирӗн ӗҫ укҫинчен мӗн чухлӗ налук тӳлемеллине? Страхлав пенси калӑпӑшне? Йӗркене пӑснӑ тӗслӗх кунта татах та пур. Лавккара шутлавпа касса аппаратури курӑнмарӗ. Налук тӳлевӗнчен пӑрӑнса усламҫӑ ҫакӑн пек йӗркепе ӗҫлет иккен. Саккунсӑр майпа тупӑш тӑвакансем татах та пур. Айккинче пӑхсан самай пысӑк та сумлӑ кафе. Анчах кунта пурте вӑхӑтлӑх ӗҫлеҫҫӗ. Повартан пуҫласа администратор таранах килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ӗҫ кӗнекинче вара нимӗн те ҫырман. Ҫакӑ саккуна пӑсни. Ку ӗнтӗ патшалӑха улталани кӑна мар, ӗҫлекене йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратни те. Вӗсем отпуск илеймеҫҫӗ, чирлес тӑвас пулсан никам та пӗр пус тӳлемест, пенси те пухӑнса пымасть. Налук службин ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх ҫакӑн пек рейдсем ирттернин тухӑҫлӑхӗ пур. Саккуна пӑсса ӗҫлекенсенчен ҫурри ҫийӗнчех документсене йӗркене кӗртет, шалӑва ӳстерет. Кӑҫалхи ҫур ҫулта 800 тӗрӗслев ирттернӗ. 194 предприниматель ӗҫ укҫине ӳстернӗ. Вун-вун усламҫӑ республика бюджетне хырҫӑ тӳленӗ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевсем малашне те пулӗҫ. Чӑваш Енре Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи спорт ӑмӑртӑвӗсем час-часах иртеҫҫӗ. Ҫурлан пӗрремӗшӗнчен пуҫласа улттӑмӗшӗччен Шупашкарта пӗрремӗш хут йывӑр атлетикӑпа ҫӗршыв чемпионачӗ иртет. Ҫак кунсенче пирӗн пата чи паллӑ спортсменсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем тӗнче шайӗнче иртекен чемпионата каяссишӗн тупӑшӗҫ. Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнакансене питӗ тимлӗ суйланӑ. Ҫын виҫисене шута илсе пайланӑ ушкӑнсенче 15 арҫын тата 12 хӗрарӑм пулмалла тесе палӑртнӑ. Чӑваш Енрен ӑмӑртӑва пурӗ тӑватӑ спортсмен хутшӑнать. Паяна маунтинбайк центрӗнче хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Ӑмӑрту умӗн шӑм-шакка ҫемҫетмелли тӑхӑр лапам тунӑ. Чемпионата курма килекенсем ҫинчен те манман. 200 ытла спортсмен. Вӗсем 50 регионтан, 50 ытларах та пулма пултарать килсе ҫитеҫҫӗ пирӗн пата. Ыран 1 августра ӑмӑрту пуҫланать. Пуҫлаҫҫӗ ӑмӑртӑва чем пӗчӗк виҫеллӗ хӗрарӑмсем, 48 килограмран ҫӑмӑлрах хӗрарӑмсем. Вӑхӑта усӑллӑ та интереслӗ ирттерес тӗллевпе спортсменсемпе тӳресем, специалистсемпе хӑнасем спортри ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Допингпа иртӗннине хирӗҫ кӗрешесси, ҫамрӑк спортсменсене хатӗрлесси тата ытти те. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Филатова, Александр Петров. Чӑваш наци музейӗнче тӗплӗ пытарсан ҫухатман ятлӑ курав уҫӑлнӑ. Кунта тӗрлӗ вӑхӑтра тӗрлӗ ҫӗрте тупнӑ тӑхӑр мул туприне курма пулать. Чи малтанхисене музей фондне 1930-мӗш ҫултах килсе панӑ. Ку курав вӑл пирӗн Чӑваш Республикинче ҫӗрӗнче, ҫӗр ӑшӗнче тесен те тӗрӗсрех пулать пуль, тупнӑ мул тупра ҫинчен каласа паракан курав. Кӗленче ӑшӗнче усрама ҫӗрӗшне чавса лартнӑ мул та тупрӑмӑр эпир. Унта совет, совет влаҫӗ вӑхӑтӗнчи укҫасем пур. Куравра Ылтӑн Урта вӑхӑтӗнчи укҫасене те курма пулать. Куравӗ пысӑках мар пулин те витринӑсенче 17 пине яхӑн тимӗр укҫа. Тӗпрен илсен курава Ылтӑн Урта тапхӑрӗнчен пуҫласа 1916 ҫулчченхи кӗмӗл тата пӑхӑр укҫасем кӗреҫҫӗ. Авалхи халӑхӑн культурине вӗсенчен юлнӑ япаласем тӑрӑх тӗпчекенсем Чӑваш Енре нумай чухне пӑхӑр укҫасем тупаҫҫӗ. Ку вӑл пӗрремӗш Петӗр патшапа ҫыхӑннӑ иккен. Чӑваш, ҫармӑс тата мӑкшӑпа ирҫе халӑхӗ хӑйсен тумтирӗсене капӑрлатма патша сӑнне ӳкернӗ кӗмӗл укҫасене шӑтарнине пӗлсен вӑл питӗ кӑмӑлсӑрланнӑ тет. Вара ку тӑрӑхсенче кӗмӗл укҫа ҫаврӑнӑшне чарса пӑхӑр тенкӗсемпе кӑна усӑ курмалли ҫинчен хушу кӑларнӑ. Ҫавӑнпа Чӑваш Енре те кӗмӗл укҫаллӑ мулсем ҫукпа пӗрех. Куравра тата нумай ҫӗннине пӗлме пулать. Вӑл юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пырать. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Александр Петров. Саккун уттинче юлмасӑр пурӑнма вӗрентет Гарант компани. Ҫитес вӑхӑтра ҫынсене кӗтекен улшӑнусем пирки ҫитес сюжетра каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Раҫҫей саккунӗсемпе килӗшӳллӗн этем 18 ҫултан пуҫласа ача шутӗнчен тухать. Ӑс-хакӑлӗпе сывлӑх тӗлӗшӗнче хавшак пулмасан паллах. Анчах та ҫула ҫитмен тепӗр ҫамрӑк хӑйне килӗшекен ӗҫ пуҫарса аслисенчен кая мар услам тума пултарать. Ҫакна шута илсе патшалӑх 14 ҫула ҫитнӗ ачана та ашшӗ-амӑшӗ килӗшсен бизнес пахчине кӗме ирӗк парасшӑн. Ҫав вӑхӑтрах тупӑш тума васкаса пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнман усламҫӑсен яваплӑхне ӳстересшӗн. Пиротехникӑпа тӗрӗс усӑ курма пӗлменнипе айӑпа кӗнӗ харпӑр хӑй усламҫӑн 40 50 пин тенкӗ кӑларса хума тивет. Юридици сӑпачӗн 400 500 тенкӗ таранах. Хальлӗхе ҫак хаксем икӗ хут пӗчӗкрех. Основную часть Пиротехникӑпа тӗрӗс усӑ курманран ытларах ачасем шар кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та инкексен шутне чакарас тесен сутуҫӑсен, усламҫӑсен яваплӑхне ӳстермелле тесе шутлаҫҫӗ саккун кӑларакансем. Раҫҫей Минтрансӗ те ҫӗнӗлӗхсем кӗртме сӗнет. Ун тӑрӑх самолетпа вӗҫме кӑмӑл тунисен ҫӗклемӗсем самай ҫӑмӑлланмалла. Портфельпе танах ача-пӑча валли ӗҫме, костыль тата кресло-коляска хӑварма юрать. Телефоншӑн вара укҫа тӳлемелле пулать. Минтранс России может Саккун вӑя кӗрсен алпа йӑтмалли ҫӗклем йывӑрӑшӗ 5 килограмран ытла пулмалла мар. Ҫул пӗр енне турттарса каймалли япаласен пӗтӗмӗшле йывӑрӑшне те палӑртмалла.